Azul a Malika, azul Ɛebdellah, atan Malika d tama umaziɣ n Libya. Wi yufan ad d-tiniḍ awal-im fell-as. Ferḥeɣ ayen din mi d-iruḥ ar tmeɣra-nni n Ottawa, leɛca-agi. Ferḥeɣ mi d-yenna nekk d amaziɣ n la Libye, Libya. Ferḥeɣ ayen din axaṭer nissen Sifaw. Sifaw ad t-irḥem Rebbi, zik-nni yettaru-yi-d mi xeddmeɣ di sbiṭar n waṭṭan n wallaɣ, l'hôpital psychiatrique, yettaru-yi-d zik. Yuɣal bɣiɣ ad s-d-awiɣ bati, ṣerɣeɣ akk tibratin-is. Mačči ḥala netta yakk, aṭas umi ṣerɣeɣ tibratin di lweqt-nni, ḥercawt ddeɛwa. Tura acḥal-agi ttxemmimeɣ, bɣiɣ ad ruḥeɣ, niqal ad ruḥeɣ en Libye. Après, ur ẓriɣ d acu yellan dinna, tekker akk ddeɛwa dinna, dɣa d ayen ur sɛiɣ aẓar. Bɣiɣ ad ẓreɣ yessi-s n Sifaw, tameṭṭut-is, bɣiɣ ad tt-waliɣ. D acu akka, ad d-uɣaleɣ ɣer Malika, d acu akka d-yessefhem Ɛebdellah. Ɛebdellah, keččini d mmi-s n tmurt n Sifaw Lmeḥrug n Ǧadu, wi yufan ad d-tiniḍ aḥulfu-inek mi temlaleḍ kečč d Malika i yessnen Sifaw. Aḥulfu-inek. Azul ameqqran, azul a Malika. Azul. S lferḥ ameqqran mi mlileɣ yid-s, nesla tuɣac-is asmi di tmanyinat. Tesɛa lqima tameqqrant deg wulawen-nneɣ. Ula d nekkini. Nḥemmel-itt aṭas, ṣṣut qwi, ṣṣut ḥnin, tameɣnast n tmaziɣt, imenza neɣ imezwura lli iqeddcen ɣef tmaziɣt, d ɣef ccna aqbayli, d ɣef ccna amaziɣ. Ad s-d-iniɣ ayyuz ameqqran, lferḥ ameqqran i mlileɣ yid-s. Keččini, a Ɛebdellah, temlaleḍ d Ḥend Saɛdi, déjà daki, imlal netta d Sifaw, ata tura temlaleḍ kečč d Malika, temlal d Sifaw, sefhem-asen wigi ɣ-d-yettwalin Sifaw Meḥruq d anwa-t. Sifaw, Sɛid Sifaw Lmeḥruq, yeɛni d ameɣnas d ameqqran, d axafur n tmaziɣt. Yefka tameddurt-is, yefka leɛmer-is, yefka yal acu yesɛa ɣef tmaziɣt. Nettat win ad yessekker, ameqqran, yesserɣ taftilt n uḥulfu n tmaziɣt. Lameɛna, yeɛni, qqaren-as lwaɛi amaziɣi, nettat yessekker-it di la conscience amaziɣ. La conscience amaziɣ, di iqerra n Imaziɣen n Libya, di iqerra n tmurt-is, Jadu, di Adrar n Fus, di Libya s umata. Yesɛa lqima tameqqrant ɣur-neɣ. Yemmut accident de voiture, neɣ akken? Gezmen-tt la voiture di 79, asmi d abrid di Tripoli. Umbeɛd yeqqim, yeɛni, ur yezmir ara ad d-yelḥu ɣef iḍarren-is. Qqaren-as, yeɛni, yeqqim yetɛana aṭas, iɛeddem aṭas. Donc, umbeɛd yemmut di 94, waqila. Ih, yemmut. Di clinique di Tunis, di Sfaqes. Malika, ad d-uɣaleɣ arma d ɣur-m. Kemmini, Saɛid Meḥrug, neẓra belli d win yezga yettnadi ɣef izamulen neɣ les symboles n teqbaylit, inuda ɣef Sliman Ɛazem, inuda fell-am. Ḥku-d akka ma kan ciṭṭaḥ fell-as. Yettaru-yi-d, yettaru-yi-d, axaṭer yiwwas iruḥ-d ufaktur, nniɣ-as amek i d-tufiḍ, yura-yi-d s les caractères libyens, s tmaziɣt. Nniɣ-as amek i d-tufiḍ, ur tessineḍ ad teɣreḍ tamaziɣt, tessawḍeḍ, tewwiḍ tabrat, ḥala kemmini kan i t-ixeddmen. Yenna-k, amek i tt-id-ufiɣ, ufiɣ-d Sifaw i d-yuran. Ttarun-iyi-d daɣen tlata ilmeẓyen, si Libya. Ur cfiɣ ara. Twalaḍ, ttarun-iyi. Twalaḍ. Ttarun-iyi-d, mais Sifaw dima yettaru-yi-d. D win yettḥemmilen akka ad inadi yakk ɣef inaẓuren-nneɣ, nwala tiwlafin akked Sliman Ɛazem, yexdem akka. Ufiɣ ad t-issineɣ, ur t-ssineɣ ara. Ur t-tessineḍ ara. Alors, ad s-nxedmen agala, normalement, yiwen, nekk akked Yidir. Ur tteffreɣ ara fell-ak. Ɛuddeɣ, donc, iẓwar, netta mačči am nekkini, lweqt-nni, Acu useggas akka? Xellṣen-t, xellṣen-t. Acu useggas? Ils ont annulé le gala, parce que tekker lgirra deg-s di Libye. Umbeɛd nekkini xemmeɣ le cachet-nni s-t-fkeɣ i tmeṭṭut n Sifaw. Voilà. Donc, Twalaḍ, Ɛebdellah, niqal Yidir d Malika Dumran ad ɣennin, cfiɣ am ass-agi, waqila 2014, mi d-iruḥ ar daki, d nekk i ixedmen assaɣen, Yidir d Fetḥi n At Xlifa yellan netta d aselway n Congrès mondial amaziɣ. Mbeɛd dak, jamais teḍra-d, teḍra-d lbumba di l'aéroport n Winat n Zwaṛa. Lɣaci yekcem-iten ccek, nnan-as, d anwa i yellan sfir lbumba-yagi? Jamais teḍra-d, iwakken Yidir ur ixeddem ara lgala-ines di le Congrès mondial amaziɣ, di la clôture. Yidir, tecfiḍ, yella daki, nekk i yessewjden, lliɣ gar wigad i d-yessewjden, aqal ad yili timlilit-agi. Tura Malika Dumran ad teɣli d Yidir, ur n-truḥ ara. Wissen ahat ma yella kra n wussan nessaram ad tt-nwali di Ǧadu. Akkaki. Wallah, nessaram, nessaram, pourquoi pas, pourquoi pas, yeɛni nessaram ad truḥ Ǧadu, ad tecnu, teẓriḍ qbel acḥal n wussan, Akli iruḥ Ǧadu, Akli di. Yiwen lgala igerrzen, telha aṭas, nezmer s lferḥ ameqqran ad nsuf yes Malika, ad tas ɣer ɣur-neɣ, ad tecnu, ad as-yeɛjeb lḥal, i wakken ad tili yiwen lgala magnifique, yeɛni, s tefransist. Waki d tiɣri-inu, Aẓru, netta i yellan deffir gar Aẓru, netta i yellan deffir uheggi-agi n tmeɣra-agi n Akli D. D tiɣri-inu, nessaram Aẓru ad tesleḍ i tvidyut-agi. Malika Dumran ad tili ahat d tinebgit di tmeɣra yilin di Ǧadu aseggas i d-itteddun waqila. Ansuf yes, ansuf yes, s lferḥ ameqqran. Tanemmirt. Ma truḥ ɣur-neɣ. Akka, tanemmirt a Malika. Akka i nxeddem tamaziɣt, solidarité. Ad nsali issaɣen gar Iqbayliyen, Imaziɣen nniḍen. Gar-aneɣ, ya. Akka. Ad d-uɣaleɣ arma d Malika. Malika, tameɣra-inem, ad d-uɣaleɣ arma d tameɣra-inem, tɛedda akken iwata iḍelli, atan usan-d ula si Philadelphie, atan wigad niqal ad d-hedren, atan ulac-iten uɣalen ar Philadelphie, ar Marikan, maca daɣen Tinna Philadelphie, d amulli-ines. D amulli-ines. Ḥku-tt-id, ḥku-tt-id acu i m-d-tenna. Nekk d amulli, argaz-is, yenna-yas ad kem-awiɣ, d acu tebɣiḍ, tenna-yas bɣiɣ Malika Dumran, yewwi-tt-id. Yewwi-tt-id si Philadelphie alamma d Ottawa, ad kem-tẓer. Yerna tefka-yi-d un sac. Ah, voilà. Nudaɣ fell-asen, taggara ifat lḥal uɣalen, dayen. Tella, tella dinna. Tselmed, tuɣal-d, tefka. Non, non, mi iḍelli nudaɣ, tenna-k teffeɣ, dayen. Teffeɣ ɣer berra-nni, tuɣal-d, tewwi-d le sac. Voilà. Voilà. Maca daɣen a Malika, usan-d ula si Lkibek, snat tmelḥanin akkenni, usant-d si Kibek, tigad-agi d Sofia akked Ǧamila, atan usant-d si Kibek, wakken ad ẓren Malika Dumran, 500 ikilumitren. Aḥulfu-inem a Ǧamila, ad zwireɣ seg-m. Azul a Racid, nekkini ferḥeɣ xilla xilla imi walaɣ tinat Malika sur scène. J'étais vraiment émue. Je suis encore émue. Nessaram ad tt-id-neɛreḍ même ar Québec prochainement. D'ailleurs, d annect-agi s-proposiɣ, d annect-agi s-nniɣ. C'est ça. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa a Racid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa i Malika aussi, imi d-tusa, tessefreḥ-aneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sofia, twalam-tt-id yakan, d yiwet i d-yekkren di Fransa, leḥmala i tesɛa teqbaylit weḥd-s. Nettat ad ɣ-d-tini akka s imeslayen-is, s tefransist, bac akken ad tẓer Malika d acu-tt Québec. Xaṭer, Sofia, la plupart des gens qui nous viennent de là-bas, ils confondent ville de Québec et province de Québec. Il faut lui dire c'est quoi le Québec. C'est exactement. Ça, la province de Québec, c'est-à-dire le territoire canadien, c'est un territoire fédéral et séparé en plusieurs provinces, qui est la province de Québec. Mais la ville de Québec, c'est la capitale de la province de Québec, la plus belle ville du Canada. La capitale nationale de Québec. La capitale nationale de la province de Québec. Et la plus belle ville du Canada, on en est fiers et on a invité aujourd'hui Malika à venir se reproduire. Elle a accepté de venir se reproduire à Québec. Nefreḥ vraiment, vraiment énormément. Moi, Malika, je te l'ai pas dit, Malika, mais moi, tes chansons, je les écoutais dans la voiture quand on partait en Algérie avec mes parents. Mes parents aujourd'hui sont morts. Donc tout ça, c'est des souvenirs que j'ai. Tu me fais revivre ça. Donc assister à ton concert hier, c'était pour moi magnifique, beaucoup d'émotions comme Jamila. Et je suis très, très contente que tu aies accepté notre invitation à venir à Québec parce qu'on t'aime vraiment énormément. Oui, vraiment. On t'aime en tant que chanteuse, mais en tant que personne, en tant que femme, ce que tu représentes comme femme, comme tu as été un modèle pour nous. Et voilà, c'est vraiment pour nous. Ah ben, ça me fait plaisir. Merci beaucoup. Ah, je te jure, c'est les émotions. Ça nous donne le courage d'avancer aussi. Exactement. Ma nettmuqul Malika, timitar-is. Ma sœur, une femme engagée, mazal-itt encore, exactement. Elle fait, comme, ma sœur Rachida me disait encore tout à l'heure, elle me dit, tu sais, tu me rappelles Malika dans ta façon de faire, d'agir, et pour moi, c'est un très grand compliment, sincèrement. يعطيكم الصحة مليكة. Malika, ad tekfuɣ kan s Ɛebdellah, xaṭer Ɛebdellah yenna-yi-d dakken, yenna-yaɣ dakken tameṭṭut-is, weltma-s, akken Ɛebdellah isem-is, weltma-s, tameṭṭut-ik? Malika. Malika, semman-tt ɣef Malika. Tewwi lisem n Malika, xaṭer ḥemmlent-tt aṭas. Aṭas n teqcicin wwint lisem n Malika di tmurt-nneɣ, ɣef lisem n Malika. Waw, wagi d iseggasen 80, 90. 80, 90, wa. Waw, Malika, atan, vraiment. Yiwen n Iferḥunen isemma i yelli-s Dumran, iɛud c'est un prénom. Malika, Malika di Libya. Ḥemmleɣ Libya, c'est plus fort que moi, ḥemmleɣ. Ok. Wallah, ḥeqq Rebbi, je suis prête, bɣiɣ ad sen-cnuɣ, ḥemmleɣ. Ihi, ihi. Sifaw qui revient tout le temps. Tella yiwen, amek qqaren-as, yeɛni, l'expérience n Ferḥat icnu isefra n Sɛid Lmeḥruq. Meḥruq. Tafsut, A win yellan d amusnaw. Bɣiɣ kan ad s-fkeɣ Malika, ma ɣer tesɛa nniya tecnu isefra n Imaziɣen n Libya? Am d-iqqar, ma yella yefka-am-d, axaṭer d amedyaz. L'album, CD. Ilaq ad yi-d-tesfehmeḍ. D netta, d Ɛebdellah, am d-isam kullec. Netta d amedyaz, iman-is. Ɛebdellah, bac kan ad ẓren. Taruḍ isefra. Taruḍ isefra. Tzemreḍ ad tefkeḍ asefru kan amecṭuḥ, ma la tesɛiḍ deg uqerruy-ik, i Malika? Bon, ad s-d-iniɣ yiwen, nekk, ayyur iɛeddan, mars 22, 23, ass amaḍal n usefru. Ass amaḍal n usefru, la journée mondiale de la poésie, eh? Nniɣ-as yiwen usefru ɣef ass-agi. Hedṛen yid-i d asefru. Nniɣ-as, mel-iyi-d ay asefru, mel-iyi-d ay arfiq n ussan. Yewwi-k sɣur-i waḍu, neɣ tufiḍ-ak amkan. Yerra-d fell-i, yenna-yi-d, amkan mačči di Fessaṭu, tmurt-iw, amkan mačči, amkan mačči di Fessaṭu, amkan-iw agar itran. Itran n Tizi Wezzu, agar-asen ufiɣ laman. Asefru ihḍer. Waw. Mel-iyi-d ay asefru, mel-iyi-d ay arfiq n ussan, yewwi-k sɣur-i waḍu, neɣ tufiḍ-ak amkan, amkan mačči di Jadu, amkan-iw agar itran, itran n Tizi Wezzu, agar-asen i d-ufiɣ laman. Waw, wa d amedyaz. Rriɣ fell-as nekkini, nniɣ-as, uzzleɣ ddmeɣ stylo. Iɣaḍ-iyi-d lḥal, amek ad yeqqar akkagi. Yesɛa ara amkan di Jadu. Nniɣ-as, uzzleɣ ddmeɣ stylo. Yeqqel yessusem iles. Awal, yerwel yenzu. Nessenz-d s ubelɣes, ubelɣes lxebza. Mačči d nnat neɣ assu sugges deffir sugges. Uzzleɣ ddmeɣ stylo, siwleɣ-t, ssugmeɣ-t ad d-yas. Asefru ad d-yas ɣur-neɣ s Tizi Wezzu. Yerru iman-is ul yeslu, d-yerni yesraḥ arkas. Arkas. Arkas, yeɛni. Nfati d agar innu, agar imawlan-iw, Ayt Mengellat, Malika, Ferḥat d Lwennas. Agar-asen ufiɣ-d iman-inu, s tayri-nsen guni-d lasas. Waw, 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 waw. Mazal, mazal, kemmel. Mazal iḍul. Ad t-id-tiniḍ, atan ihi, Malika, yudder-d kem-id deg usefru, twalaḍ isefra-y, k-iqqar, isem-is, yesɛa lebɣi-s, am d-yefk tizlatin 12 akkenni, d isefra-y mliḥ, ad tɣenniḍ, neɣ akka? S lferḥ. S lferḥ d ameqqran. Ihi, akka. Donc, tanemmirt. Tḥeyyeḍ aṭas awal-agi, si zik, zik, waqila yella yiwen projet avec Yidir, mais ur yekfu ara. Ur yekfu ara. Sliɣ akkagi, wallah ma cfiɣ. Tuɣa txedmeḍ akked Yidir? Nexdem, pourquoi pas. Sifaw iceggeɛ-iyi-d tuɣac nekkini. Iceggeɛ-am? Mbeɛd, Tura, ayen yelhan di Ɛebdellah, c'est kan d-ifk tuɣac, netta yettmeslay taqbaylit, am t-id-yessefhem, wa tɣenniḍ isefra-ines. Ay, naɛam. Tanemmirt a Malika. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Ihi akka, d timlilit kan tamecṭuḥt tawezlant gar Amaziɣ Libya Ɛebdellah, i yettidiren dagi di Ottawa, d Malika i yekfan tameɣra-ines iḍelli. Mazal ad wen-d-nawi ayen ken-yesferḥen, isya din ad wen-d-nini qqimet di talwit. Tanemmirt. Ah, après une gamme basse. Ah oui, d'accord. Ouais. Ah, iruḥ. Awi-d, awi-d, awi-d. Ah, oui, parce que kemmini ẓriɣ amek i d. Ah, la, xaṭer mačči. Ruḥ, ruḥ. Azul. Imi